Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Nandar Mirca Channel. Dan kali ini saya akan membuat wedang kencur ya, untuk pengobat batuk berdahak. Dan di depan ini sudah ada kencur ya. Ini kencur. Tapi nggak semuanya kita buat, nanti cukup segini saja untuk buat satu gelas ya. Sebelumnya jangan lupa untuk klik tombol subscribe, like, komen, dan share agar video saya berkembang dan bermanfaat buat kalian semuanya. Oke, langsung aja kita membuatnya ya. Kita merebus air terlebih dahulu ya. Sambil kita menunggu airnya mendidih, kita kupas terlebih dahulu ya kencurnya. Oke, kita kupas kencurnya ya. Oke, kita kupas sampai bersih seperti ini ya. Kita bersihkan dahulu ya. Lalu kita iris ya. Kita iris. Lalu kita geprek. Kita geprek ya. Dan kita masukkan ke dalam gelas. Oke, kita tambahkan gula secukupnya. Oke. Airnya sudah mendidih. Kita matikan. Kita tuangkan di gelasnya. Oke, lalu kita aduk. Kita aduk. Sudah jadi. Dan inilah wedang kencur buat penangkal batuk. Oke, cukup sekian video dari saya.
Semoga bermanfaat dan boleh dicoba di rumah. Cukup sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.